ใช่โคตรเกลียดเลยวะสวัสดีครับผมนั่งบัง
ทำสบายครับเช็คไทม์เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับไอ้เชี่ยนี่เป็นก้อนนี่อ่ะเดี๋ยวเป็นก้อนเนี่ยก้อนเลยไอ้เดี๋ยวมึงเส้นหนาวกูนี่ก็ก้อนกันดิวะไม่แล้วมึงไปใส่ทำไมมึงอะไม่ปิดปากทำไมไม่ก็ไม่กูจามถ้าหันไปด้านหน้าก็ไม่ได้หันไปด้านหลังก็ไม่ดีถูกแล้วใช่หันไปทางกันก็ไม่ได้ก็ต้องหันไปทางกันไม่ด้านมันเสียอยู่แล้วไอ้ที่อะแต่แก่เราแก่แล้วหน้ามันสีแล้วก็เป็นแบบโลกหน้าเหมือนแบบนี้ที่เป็นแบบนั้นก็เหมือนแบบเราบอกว่าเราเป็นแบบนั้นเดียวอะตายแล้วว่าไปแล้วเยี่ยมอ้วนอยู่ไหนไม่ถึงได้เลยอันนี้คือเอาโฟมลงป้ายตาต่อตาบอลชีวิตหมายทันทีเย็นลีลาเย็นทันวินทันใจอยู่คือถ้าบอกว่ามันได้แต่5แบบมีแบบแบบประเมินความพึงพอใจนะคิกเทส1 2 3ฮะว่าอะไรครับคุณใส่หน้ากากว่า จานได้ดูออปเพนไฮเมอร์หรือเปล่า โอเพนไฮเมอร์เป็นหนังไซใช่ไหมที่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่ดูเลยครับทำไมครับต้องไปดูใช่ป่ะหรือว่าไงครับเขาเกี่ยวกับฟิสิกส์เลยเหรออ๋อเหมือนห้องนู้นพูดเลยเพราะว่าเรื่องโอเพนไฮเมอร์ท่านทำระเบิดเป็น โอ้ มันก็ไม่ได้ยากอันจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากแล้ว
ระเบิดไม่ยากครับ คุณต้องไปเรียนวิธีทำอะไรในไตรอะไรที่เขาทำพลุทำอะไรอย่างนั้นก็ได้ 604 and one of you is on leave right the โอ้โหเขาเรียกว่าเขาชื่อว่าศิวกรคนนี้เอ้าไม่ออกตาคนนี้นะครับโอเคศิวกรนะที่ขอล่านะครับฮะตัดต่อใช่ไหมน่าจะไปจริงอยู่มีจดหมายอะไรเทียบเลยโอเคfirst person ฟานิชีครับฟานิชีไม่ย้ายไปนั่งเรียนห้องนู้นแล้วเอาคนละคันกิจภูทิพย์ครับอยู่ในยกมือครับ5 ดาวครับโอเคกัตถกรครับนี่แล้วก็ศิลวิทย์วันนี้ย้ายไปนั่งนี่นะรัวิพลครับโอเคพิมพ์สิงห์ครับก็เต็มภูมิครับที่ทัศน์นั่งนี่ครับพิชานันท์นะครับอยู่ด้วยกันนะครับพัฒภาคินครับแล้วก็ศิลวิทย์ครับ4 นะครับธนวิทย์ครับก็สัตดุดีครับสุดิเอาดูรัตนะครับรัตนะแกล้งเพื่อนเหรอเมื่อกี้นี้ศิวกรไปทำกิจกรรมนะนี่นะเอาไว้แล้วก็ถัดไปนะครับนัทพลของคนที่ได้คะแนนเยอะนะก็ชยุทธพลนะครับได้จำได้ครับก็จะมีคนขออยู่ชื่อคนนี้กรครับแล้วก็อภิโชติครับเคยครับตามสบายครับตามสบายชานนท์ครับนั่งอยู่ด้วยกันโดนแกล้งหรือว่าไงครับชานนท์ฮะคุณนั่งอยู่ด้วยกันกับรัตนาโดนแกล้งหรือว่าไงครับจ้ามันเป็นแบบคนที่ไม่ค่อยเต็มคนโคโมโซไม่ครบคู่จ้าเข้ามาได้ป่ะจ้าโคโมโซไม่ครบมันบอกว่ามีโคโมโซเยอะอันนั้นมันดาวแล้วไม่ใช่เหรอเข้ามาเนี่ยอาจารย์กมลสิทธิ์ครับกมลสิทธิ์ครับผมแล้วก็สุภรัตน์ครับณัฐพลเอ็นครับตัวใหญ่ๆอยู่นี่โอเคครับแล้วก็พามครับแล้วก็นัทดลครับนัทดลไปไหนนัทดลจะอยู่หรือไม่อยู่ครับเนี่ยนัทดลอ้าวเอาคุณเสียบเต็ม2 หูไม่ฟังเลยผมจะบอกว่าดร.โชคเขาไลน์มาแล้วนะว่าให้ส่งผลการเข้าเรียนของคุณเดือนสิงหาภายใน30นี้โอเคไหมพวกเช็คไปนี่คือเขาสนใจนะครับโอเคไหมอาริยวุฒิครับอยู่นี่ครับภูริศักดิ์ข้าวปั้นครับนี่ครับแล้วก็วัดสันตพัฒน์ครับอยู่นี่ครับมีใครมีปัญหาไหมครับไม่มีเนาะมีแค่ลาคนเดียวศิลปะอัพโหลดขึ้นเมื่อกี้กูใช้อยู่ใช้เลยลืมไปว่าเดี๋ยววันนี้เลย Alright 26 oh no we are 604 Alright oh no
we เรียกไปแย่งแต่แล้ว604 right in ฝ่ายไม่ก็ฟ้องพวกที่ด่าไงอ๋อไม่คุณนึกว่าไม่จะไปฟ้องเก๋ๆ มีโจทย์เพียบครับ ใช่ ช่วงนี้นะ โจทย์ก็คือข้อสอบแล้วมีซับซ้อนแบบพลิกแพลงตีลังกาครับเยอะโอ้ my god Okay, suppose the system of monatomic ideal gas at okay, I didn't give you the conclusion, right? Isobaric means the system that has the same pressure, right? Bar is the unit of pressure. Adiabatic, what is that? Adiabatic. Adiabatic means the case, the process that doesn't have any heat transfer at all. So when ผมต้องเมาส์มาอันนี้เนาะ ชี้ลงต่ำคนญี่ปุ่นเอาลงต่ำไปกินกับข้าวไปใส่ Okay, when this is adiabatic. Okay, adiabatic means there is no heat transfer at all. And from the basic first law of thermodynamics, Q is delta U plus W, right? When Q is 0, W will be the negative value of delta U, right? And delta U can be computed directly from the typical formula, and that's NCV delta T. Okay, this is adiabatic. It means the closest system that perfectly shield the heat loss and heat transfer. Another one is isocolic. Isocolic. What does that mean? Isocolic is also known in another term as isovolumetric. In the second name, you would be able to understand easily, okay, because the name literally implies, okay, volumetric means the volume, right? Iso means the same, right? The same thing, iso. So the volume is the same, okay, the meaning of this process. You can guess it, okay, but isocolic is a very, very special name to guess, okay. We have constant volume, the feature of this process. When there is no volume change, okay, W, which is P delta V, will be also 0, right? Because delta V is 0. And when W is 0, Q will be delta U. And delta U can be simplified from a typical system, which is NCV delta T. Another one is isothermal. What does that mean, isothermal? Iso means the same, right? Thermal, what does that mean? It means something that is related to thermal. So what should it be? Pressure or volume? No, temperature. Okay. The pressure is the same or constant temperature. Okay, you can imply or get the name somehow from this one. The one that is completely different is this one, okay? Adiabatic. But yeah, it's the case that there is no heat transfer. มีไหมมีใครสามารถลิงก์ได้ไหมว่ารากศัพท์ของคำว่า adiabatic มันเกี่ยวอะไรกับการไม่มี heat transfer A แปลว่าอับแปลว่าไม่อย่างเงี้ยอ๋อ dia อย่างเงี้ยแบบ diabetic แปลว่า diabetes ที่แปลว่าคนอ้วนใช่ป่ะก็คือคนไม่อ้วนครับแล้วมันเกี่ยวอะไรกับไม่มี heat transfer ผมก็ยังพยายามหาลิงก์อยู่ว่ามันเกี่ยวอะไรเนี่ยเอาเป็นว่าเขาบอกว่าชื่อว่า adiabatic นะผมไม่ได้เป็นคนตั้งนะก็ต้องว่าไปตามนี้นะโอเคเปิดข้อสอบมาอย่างเงี้ยผมบอกว่าเป็น adiabatic process อย่างเงี้ยคุณจำได้เลยไหมว่ามันไม่มี heat transfer นะก็คือ Q 0นะโอเค isothermal means the case that the temperature is the same, okay, it's constant.
When delta T is 0, there will be no internal energy change at all. Okay, delta U is 0. Isothermal means the pressure and volume will change, right? Simultaneously, and we cannot use simply the P delta V formula. We need to use something that is complicated. This complicated formula is based on the integral, right? The calculation of the integration. And you end up with the quite simple function that's natural locality, V2 by V1. Okay, but please note that isothermal doesn't have any internal energy change because delta T is 0. Okay, when delta T is 0, this term will remain 0. 2, right? When there is no delta U, Q will be simply W. Okay, if you can remember the first law of thermodynamics, Q is delta U plus W, right? W has its own spatial formula when P and V are together are simultaneously changing. And in the general case, okay, there is no such features at all. The temperature is not constant, volume is not constant, pressure is not constant. There is heat transfer. You have to use the full formula of the first law of thermodynamics. Q is delta U plus W, right? Okay, that's the general case. Or simply speaking, the work can be found from the area under the PV curve, okay, pressure and volume curve. Delta U can be taken from a typical formula in CV delta T. Okay. I hope that you get some ideas about the theory. If you cannot remember all of these, which is what I also cannot,ก็มาหางมมาแล้วกันแล้วว่าอะไรเดาเอาในโจทย์แล้วกันครับว่ามันระบบไหนนะโอเคไหมผมแยกประเภทให้คุณแล้วนะแต่ว่าถ้าจำไม่ได้ก็ช่างมันไม่เป็นไรครับเรามั่วๆเอาแล้ว Suppose a system of monatomic. What does that mean, monatomic? Ideal gas. The gas, the inner gas is also a possible solution. There is only a single atom in one molecule. So with this pressure and with this initial temperature 293 and slowly expands at a constant. What does that mean, slowly expand? It means the temperature, I don't know, the pressure remains the same, I think. At a constant pressure, yeah. That's correct, okay? Slowly expands implies, slow expansion implies the pressure is constant. So, once you hear this word, okay, when you face this word, constant pressure, what is the spatial name for this process? Spatial, the constant pressure. Isobaric, right? Because the bar means the unit of pressure. Yeah, very good. Okay. ถ้าจำตารางไม่ได้ก็มามั่วเอาตรงคำเนี้ยโอเคมันก็ยังจะพอไปรอดอยู่นะโอเคไหมครับ Okay, you know that this is the isobaric. This is the good way in the problem. Okay, sometimes they simply use the spatial word like isobaric. Okay, you need to imply yourself that it's the case when the pressure is constant. Okay, from the volume of 1 liter to 2.5 liter. So the volume changes, right? In this case, V2 and V1. V2 is the final volume. V1 is the initial volume. Okay. Now we gather information quite sufficiently, and we are going to go on here to find the work done on the environment. So W, right? Is there anyone, when we arrive at this topic, you don't know the verb is denoted by the letter W? Okay, everyone should know this is W. Okay, we need to find W. Okay, the key idea is that constant pressure, right? Isobaric. What do we have about isobaric? Is there any work in this
process มีงานไหม yes yeah there is work is there any internal energy change เดลต้า U มีค่าไหม yeah is there any change in internal energy when the pressure is constant is there or no or there is no volume changes right this one temperature and yeah the pressure is constant the volume change from one to another one okay so work is W. What is the formula? You have already seen several problems about calculating the work, right? W is P delta V. Okay, it's suitable to our case here, okay, our scenario because P is constant like this value. Volume changes like this. It's not difficult, right, to find W. So P is that 2 times 10 to 5. Delta V from final to initial, right? From initial to final, but you need to subtract the final by the initial one. 2.5 minus 1, but please keep in mind that this is in liter, right? You need to convert it to cubic meter, that's 10 to negative 3, right? So you get 1 by 5 and 3 times 10 to 2, and that's 300 joule. Okay, is that correct? ถูกไหมครับถูกกับเฉลยตรงกับเฉลยไหมได้อยู่นะไม่ยากนะครับ Find the change in the internal energy of the gas. So what does that mean? Which variable is that? Is delta U, right? What is that? If you want to find delta U in this case, what is the formula for that? Delta U equal NCV. NCV also possible. Yeah, you may need to use another one because do they provide any gas mole if you want to use N 3 by 2 nRT? No. Is there any information about the number of mole in this problem? No, huh? So you have to use NC. No, but there is no mole. Anyway, in both cases, we need to deal with the number of moles. So, how? Oh my God. Change in internal energy, right? Is there any case for that? Temperature change? Yeah. Is there any temperature change in this case? Yes. Or the temperature is kept as constant or no? Why initial temperature? Initial temperature, it means that the temperature would change to another value at the final state, right? So we don't know NCV delta T, right? My God, how could we find it? ใช้ V ครับ They provide very little information for us to solve this problem. โอ้ให้ข้อมูลมาน้อยจัง N ก็ไม่บอกแล้วทำไง V นะ ฮะ เทียบกับ V ครับ เทียบกับ V นะ Let's get back to the former formula. The ideal gas formula, right? PV nRT, right? In that case, you would be able to find the number of moles of gas, right? ผมเดิน2 รอบยังหาแปลงไม่เจอเลยโอ้โหนี่เลย น่าจะอยู่ด้านหลัง อันนี้ครับอยู่หลังใช่ป่ะไม่มีนะครับไม่เป็นไรเอานี่แหละ ใส่โดยแฟนไปอ๋ออาจารย์อยู่บนโต๊ะ โอ้ยเซอร์จริงผมเป็นงูก็ฉกไปแล้วครับ นั่งอยู่ตรงนี้ใกล้ๆกันโอเคอันนั้นมันลบยากครับอันนี้พื้นๆง่ายๆโอเค
Okay, let's get to the our target. We need to know in CV delta T, right? If you decompose it, it's going to be N CV N. Of course, in physics, right? T2 minus T1, right? Final minus initial, right? These things. We still don't know. We don't know yet the number of mole of gas, right? N. What is that N? เดี๋ยวเปิดเพลงเบาๆหน่อยนะครับคุณฟังเพลงเบาๆหน่อยนะครับเอาเสียบหูฟังก็ได้เสียบหูฟังตัวเองเสียบครอบไปเลยครับ Okay, we need to know N and of course we know T1, right? The initial temperature 293. We don't know T2. How could we find? ก็ใช้ relationship ระหว่าง V กับ T นะครับ เนาะ V กับ T ครับ Okay, because what they provide is only simple ideal. Ideal gas means you have to go back to the former formula before at the initial at the beginning of this chapter. Ideal gas equation, right? Ideal gas equation. So we have what is that P V N R T, right? I hope everyone could still remember this formula. But in this problem, there are two states, right? The initial state and the second state. ผมก็ไม่รู้ทำไงนะไม่ได้เปิดเฉลยไม่ได้เตรียมมาด้วยนะจะมั่วๆแล้วนะผิดก็ขออภัยด้วย First state, we're gonna apply this one twice because there are two states. In the first stage, pressure is the same, right? So pressure P1 equal to P2 because in both states the pressure is the same. Let's say it's P, okay, which is that value. We have P, the volume changes, right? We know V2, right? V2. Oh, sorry, V1. And N R T1, right? P1 is known, P1 is known, N R T1. So the unknown variable in this situation is only, what is that? P is known, V1 is known, N is unknown, R is known. This one is also known. N is constant. Huh? N is constant. N is the constant. We assume that in both states, is there any leak of gas? No, right? So N will remain the same, right? So in this case, you can solve it for N, right? ผมก็มั่วๆนะผมไม่ได้ซ้อมมาก่อนนะแต่ว่าทำเฉลยไปแล้ว Okay, you move RT to the left hand side, you get P V1 by RT1. All right. Now you get a chance to get the value to have the value of N, right? You are ready to get it. Substitute everything, you get N. That's the basic idea. But let's get back to our destination. Now we could find N, right? CV is known, right? Because this CV is known, right? But please keep in mind that what they say is monatomic, right? Monatomic means CV is monatomic. ข้ออันนี้มันท้ายของบทเรื่องนี้แล้วนะมันจะเริ่มยากนะมันจะละเอียดยิบเลยนะครับ monatomic means CV is 3 by 2R, right? You have to get that value. ครับเชิญฮะ คือในการบ้านผม ครับ มันใช้สูตร n เป็น1ใช่ไหมครับเป็นกรรมส่วนบน
ได้เหมือนกันป่ะครับหรือว่าไม่ได้ น่าจะได้เหมือนกันครับ ได้ น่าจะได้นะ ได้เพราะว่าผมเปลี่ยนเป็นอันนี้ โอเคครับ อาจารย์ครับผมเพิ่งนึกขึ้นได้ครับ ว่า เราไม่จำเป็นต้องใช้3/2 NRT เฉยๆเพราะว่า NRT มันเท่ากับ PV ครับ มันคงที่อยู่แล้วนะ ก็เราใช้ PV ต่อ PV เลยใช่ไหม ก็2/3 PV ก็ได้นะ หมายถึงยังไง 3 PV 2ลบ2/3 PV 1ครับ อ๋อเดลต้าไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ ก็ P เดลต้า V เท่ากับ NR เดลต้า T อย่างงี้ใช่ปะก็ได้เหมือนกัน ก็ได้ครับ What your colleague say is โอ้ขอลบอันนี้หน่อยนะใช้พื้นที่หนะ What your colleagues your classmates say is the following he found that the ideal gas is like this and a more clever way is to use the move the delta to both places. Okay, leave the delta to both places. That will bring you to P delta V equal to N R delta T answer, right? Yeah, you can use this one to find what? You can use this one to find T2, or simply speaking, find delta T. Okay. You can also use this one, but a more clever is to use this one. Okay, and what is delta T in this scenario? What is that? Right here, you would be able to find N, right? The next one is to find delta T. And the technique to find delta T was suggested by Tara. It is okay. Please show us. คือเท่ากับ3/2 R T ใช่ไหมตัวนี้คือ PV จบเลย P delta V เพราะฉะนั้นมันก็3/2 PV เพราะฉะนั้นเดลต้า U เท่ากับ U 2ลบ U อ๋อ ก็เท่ากับ3/2 T 2 3/2 PV 2ลบ PV นาทีใช่ไหมแล้วผมก็ P เดลต้า V ใช่ป่ะ3/2 P เดลต้า V เลย ก็ได้ครับ ก็ตรงๆเลยอันนั้นน่ะ แล้วอีกอย่างคือเราไม่น่าสามารถหา M ในข้อนี้ได้ด้วยครับ หาได้ก็ตรงนี้ไง P V 1อย่างนี้ หาได้แต่พอจัดลูกไปจัดลูกมามันจะได้สมการอีกเหมือนเดิมเราจัดแล้ว ก็ได้เหมือนกันแบบนี้ก็จะเคลเวอร์เลย ตรงๆเลย จะเร็วมากพาราสุดยอดมากครับ Engineer ประทับใจ 3 by 2 P delta V is also possible. You start with 3 by 2 NRT, right? Monatomic gas. And because PV is NRT, it's going to be 3 by 2 PV. Because the pressure is constant with this one. Okay. So delta U is 3 by 2 P delta V is also possible. It's more straightforward. You don't have to go along with N or the calculation of delta. Okay, let's do the Tara's way. Tara's formula, let's say. What is that? Delta U is 3 by 2 P delta V. Okay, very clever. 3 by 2. What is P? 2 times 10 to 5. And delta V, this one, right? 2.5 minus 1. 2.5 minus 1. But you need to convert it to cubic meter, right? 10 to negative 3, right? So you get 3 and 1.5, this one. 1.5 and 3 will be 4.5. And the combination of 10 to 5, 10 to negative 3 is 10 to 2. Okay, so you get 452. That's the Tara way. Very good. Okay, Tara's way.
Well, in my stupid way, okay, n and delta t, what is that? If you want to find n, it's also possible. N, but anyway, you can substitute this one to this problem, to this thing. And delta t could be also found from this one. Okay, delta t is โอ้ทำไมห้องนู้นเขาเสียงดังอ่ะ delta t is p delta v by n r, right? If you solve this equation for delta t, you gotta get this one, right? And when you substitute this one into this expression, you get delta v, delta u, n is right there, pv1 by r t1, and here you have delta t, right, which is and here you have cv and p delta v by nr. Is that correct? ถูกไหมเนี่ยทำไมมันดูน่ากลัวถูกหรือเปล่า n แบบนี้นะ มันน่าจะได้แต่ว่า มันยากนะ It's very complicated. เพราะว่า You know that CV is 3 by 2, right? 3 by 2 and R. You can cancel 1 R, right? 1 R. ผมคิดว่าเราสามารถใช้มี relationship ระหว่าง A กับ T ไปเลยได้ นะ ยังไงครับ ก็อันนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราดูแค่ PV1 V1 P1 V1 P2 V2 ใช่ป่ะ แบบนี้ครับ ก็ได้ครับ ได้ครับ คุณก็ใช้ได้เหมือนกัน Yeah, that's also possible because everything is because P is constant, we can be seen as the direct proportion to the temperature. That's also possible. In order to get T2, right? What do you mean? You want to get T2 for this or what? Yeah. เราค่อยหา delta T. Yeah, you can also do that. But in this way, we just compute delta T immediately. So P delta V and in R. But anyway, we still get stuck with N, right? N. Oh no. If you say this is N, you can cancel it. This one N and R, right? So finally, you will end up with 3 by 2 P delta V, as same as the Tara, as same as what Tara discovered. Okay. เหมือนกันนะโอเคไหมมันก็เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกัน n ค้างไว้แล้วก็แทนอันนี้ก็ p delta v เหมือนกัน so let's substitute that's 450 and what about the change in the internal energy of the gas so we want to find delta u oh no my god work done by the environment but what I discovered what I try to find is delta u. My God, this is the second question. The work done in the environment, yeah, it has already been computed, right? 300 joules. The third one, use the first law of thermodynamics to obtain thermal energy absorbed by the gas during the process. So what is that? Is the letter U, right? Variable U in the third question. Of course, when you know Q, A, and R, once you know delta U and W, right? So it's going to be delta U plus W. All right. Delta U is right there, 450 plus 300, right? That's the work. So you get 750 joule
okay, for this process. And in the fourth โอ้ถามเยอะจังเลย5คำถามเลยข้อนี้มาเจอข้อท้ายๆก็จะวุ่นวายมาก Molar heat capacity at a constant use CP to find the thermal energy absorbed. So find Q based on CP. From that formula, you know that Q is 5 by 2 N CP. Right? In 5 by 2 NCP. NCP delta. Okay. Oh no. NCP delta T. Sorry. NCP delta T. That's the form. And delta T, what is that? Delta T is มึงหาได้ตะกี้นี้ผมลืมแล้วนี่ PV P delta okay you can write it this is N this is CP this is P delta V by N R right then you can get the cancellation make a cancellation N and N and you know CP is actually what is that 5 by 2 right 5 over 2 and R right you can cancel again ไม่มีสีแดงให้ผมเลยมันจะหาสีแดงปากกาทับอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับโอ้นี่ล่วงเอาตรงนี้โอเคเจ๋วมากผมจะได้ตัดสีพิเศษให้คุณ R and R right then you get 5 by 2 very similar right 5 by 2 P delta V again right 5 by 2 is 5 by 2 P pressure that way 2 times 10 to 5 delta V is that one 2.5 minus 1 and times 10 to negative 3 okay and yeah once you 1.5 3 15 by 2 7.5 times 10 to 2 right so it's 750 joule which is the same right the same way as you use the first law of thermodynamics but actually this formula is came also from the thermodynamics first law of thermodynamics the same thing okay Q 750 all right the next one we talk about how would the answer change for a diatomic ideal gas oh my god wait diatomic my god this will change everything my god right we start everything from monatomic idea but at the end they ask for diatomic my god ถามเยอะเหลือเกินเคยไหมคนสอนก็เหนื่อยแล้วเนี่ยเคยไหมครับผมมอบหมายกันบ้านคุณผมก็เห็นคุณแล้วก็เหนื่อยนะแต่มันก็ต้องทำนะโอเคไหมโอเค diatomic no problem เหรอมีลองสื่อด้วยเราก็ต้องลื้อนะครับข้อนี้เราก็ต้องลื้อนะครับเพราะเขาไดอะโทมิกโอเคไดอะโทมิกOkay, the key behind diatomic is the following. You have more. Oh no, diatomic. Diatomic, which is CV is equal to 5 by 2 R, right?
Based on this, the Q formula will be Q will be something different because in monatomic we have 5 by 2, right? 5 by 2. 5 by this is one. Okay. Anyway, Q is in CP delta T, right? But this is N. I'm sorry. Actually N. You know that C มือไม่ไปตามอันนี้เลยครับ okay, right here. CP is CV plus R, right? In the diatomic case, you have CV as 5 by 2 R, and you have still another R, right? At the end, 5 by 2 in 1 by 1 is 2 by 2 is 7 by 2, right? R. Okay, all right. But Q typical is this one, right? NCP30. So for when you substitute this into that, you get Q as N and R 7 by 2 R delta T. Okay. And as you know, delta T is P delta V in R, right? We are going to go ahead with that. N 7 by 2 and R. Delta T is this ratio, which is P delta V by NR. Alright. Now you can cancel N and N, R and R, right? You will end up with 7 by 2 P delta V, okay, which is quite similar to the monatomic. Okay, 5 by 2 P delta V. You have here 7 by 2. Only a scaling factor. Okay. Then you get 7 by 2. P is the same thing, which is 2 times 10 to 5. And delta V is 2.5 minus 1 times 10 to negative 3. Alright. And now you can use the calculator to get this value. It's no problem. 2 and 2 cancel each other, right? We get 7. Oh, 2 and 2 and 2.5 and 7. 7 and 2.5, what is 17.5, right? 17.5. 17.5 times 10 to 2, right? Versus 2. You get right now 2 more zeros. 1,750 joule. Okay, that's it. Okay, you can see that in the monatomic case, you just put only this amount of heat. ถูกหรือเปล่าเนี่ยผมเช็คก่อน Oh yeah, 1.5. I'm sorry for that. 1.5. And save it, right? No. Thank you very much. 1.5 and save it, right? ครึ่งหนึ่งก็10ใช่ป่ะ 10.5. So 10.5 and that's what is it? 1,500. Okay, you can see that in the monatomic case, you just put only this amount of heat, 750, but in the diatomic case, you need to put more, 1,050 joule, not 50, sorry. What is the reason behind it? ทำไมใส่พลังงานเป็นพันเลยโมโนใช้ 750 ไดปุ๊บเป็น 1,050 เพราะอะไร
ว่าคนยืนกอดคอกันเพื่อให้พลังงานมันจะเป็นไงมันก็ต้องใช้พลังงานมากกว่ามันก็ต้องตอบมากกว่าคุณไปคิดแล้วปรากฏว่าไดอะโทมิกคุณต่ำกว่านี้คุณผิดแน่นอนนะใช่ไหมครับเดี๋ยวเช็คก่อนว่าพาคุณถูกหรือเปล่าคำตอบถูกไหมครับ Q 7 ส่วน 2 R เนี่ยนะตอบ 1,050 นะนี่ครับ 1050 okay this one alright correct and the former problem is 750 this one okay which is correct โอ้ผมเหนื่อยแล้วเอาสักคนมาทำหน่อยดีไหมโอ้ my god very long this problem อ่ะใครจะเรียนวิศวะเครื่องกลนะโอ้สมัยผมนี่ automotive engineering นี่แบบแรงสูงคะแนนต้องเกรดสูงถึงจะเรียนได้แบบว่าเรียนจบไปแล้วหวังจะทำงานบริษัทรถยนต์เช่นโตโยต้าอะไรพวกนี้นะใช่ไหมก็ in the car engine okay it operates at the frequency of this thing 148 revolution 1,800 revolution per minute that's the RPM where the angular velocity the expansion of hot high pressure gas against a piston occurs in about 10 milliseconds. Okay, so it might be related to impulsive force or something. In Thai it's called แรงดลนะถ้ามันให้เวลามาอาจจะเป็นแรงดลก็ได้โมเมนตัมแรงดลอะไรประมาณนี้ครับ F is P delta T or something like that, right? And the energy transfer by heat typically takes a time on the order of minutes or hours. It is safe to assume little energy leaves hot gas during the expansion. จุดระเบิดปุ๊บแล้วความร้อนมันกระจายไปทั่วเครื่องยนต์เลยไหมจุดระเบิด1 จังหวะไปเลยไหมไม่นะมันก็ยังไม่ไปนะครับต้องจุดระเบิดหลายๆรอบเป็นเวลาเราวอร์มเครื่องยนต์ไปไงมันต้องเป็นนาทีนะกว่ามันจะร้อนขึ้นมาเนาะก็ถือว่าระบบมันไม่มีความร้อนไหล So during this word little energy leaves the hot gas what does that imply which process is that which process does the problem belong to เป็นอะไรเป็นกรณีอะไรเนี่ย when they say little energy leaves the hot gas มันเป็นอะไร is it isobaric adiabatic isovolumetric โอ้เยอะจังเลยผมพูดไม่ถูกเลย isothermal which one is that เป็นอะไรครับ it's adiabatic we assume that no heat transfer appears in that case in that scenario โอเคนะเขาไม่บอกมาตรงๆนะแต่ผมเขียนคอนเซ็ปต์ให้คุณแล้วนะคุณต้องสังเกตเอาเองนะครับโอเคthermodynamic process the engine cylinder contains 0.1 mole oh very lucky they provide the letter N right small n of the ideal monatomic as well monatomic okay gas that goes from oh my god 1,200 Kelvin to only 400 Kelvin so it's cooled down right the temperature decreases okay the temperature drops in this case in the typical engine temperatures เหรออุณหภูมิเวลาจุดระเบิดมันประมาณนี้เลยใช่ป่ะ 1,000 เคลวินนี่เท่าไหร่เนี่ย 1,200 เคลวินเท่าไหร่ 700 800ครับ900นะ900 องศาโอ้ก็ใช่อยู่นะโอเคในห้องจุดระเบิดนะอุณหภูมิประมาณ900นะ during the expansion find the work okay the work which is W done by the gas
on the piston during this adiabatic expansion. So is there any figure to that? No, we have to sketch. Okay, give a symbol. There are two states, right? High pressure gas again. Okay, no problem. Let's say this is the combustion chamber or combustion room. It's fixed. Okay, it's fixed. And ปากกาดำทำหายแล้ว Okay, and this is the cylinder. Okay. Okay, and you just burn the fuel. Temperature drops, right? Temperature drop. Drops, and is there anything changes? No. Volume or not? They didn't say. They didn't say. Yeah, about the volume. ผมก็ไม่รู้เนี่ยผมก็มั่วอยู่กับคุณนะครับเนี่ยเฉลยผมก็พิมพ์มากันนะครับOkay, we know T2 1200 Kelvin. We know T1 which is 400 Kelvin. And what else do we know? Number of gas mole, right? The amount of gas which is 0.1 mole, right? And what else? Time revolution. We need to find W, right? We want to find W. เอาแล้วทำไงนี่สูตร W ว่าไง P ลบเดลต้ายู ฮะ ตามตารางมันบอกว่าลบ ตามตาราง P ลบไปเลยใช่ป่ะ ครับ ลบ อ๋อก็ W มันเท่ากับ Q บวกเท่ากับเดลต้ายูบวก Q Okay. We start from basic law. Q is delta U plus W, right? There is no heat transfer, right? Q is 0. Yeah. When this one is 0, you can imply that W is เขาหาอะไรเนี่ย W ใช่ป่ะ Negative delta U, right? Yeah. Minus delta U. So what is the formula for delta U? NCV delta. ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็มั่วไปคุณครับโอเคไหมค่อยๆไล่นะครับ ไม่ได้ซ้อมมาก่อนด้วยนะครับ ถูกผิดยังไงเดี๋ยวว่ากัน NCV delta monatomic, right? Q is sorry. Delta U is NCV delta T, and in this case monatomic is 3 by 2 R, right? 3 by 2 NR delta T. They provide the temperature difference right here, right? You can calculate it. And the number is already there, right? 0.1. Oh, very simple. It's not difficult in this case. Okay, 3 by 2, the number of mole is 0.1. R is 83145, right? And delta T is, please note that in physics, final minus initial, right? The final, ถูกป่ะผิดนี่ No. This is T1. This is T2, right? I'm sorry. I'm getting confused. So the final is 400, right? Minus 1,200. You will get a negative value from this difference, right? From this subtract. You get something different.
a certain amount. And when you deliver the answer, we're gonna say W, right? W is negative value of W, which is negative thing. Immediately this value, right? This one. Okay. Let's use the calculator to compute that. เอาแค่เลขที่มันไม่ติดเขาเรียกว่าอะไรไม่ติดลบมานะไม่มีจุดของมันนะครับโอเคlet's use the calculator what is that คิดมือไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้นะยังไงเนี่ย 1.5 times 83145 times 800 99โอ้ขนาดนี้เลยเหรอเยอะขนาดนี้เลยเหรอ9977.4ถูกปะ9977.4โอ้no 77.4 joule right ได้เลขเดียวกันไหมครับหรือว่าใช้แอปอะไรคุณนะห้องนู้นแนะนำผมโฟโต้อะไรนะ9977ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะครับอ๋อผมใช่ในนี้มันเป็นระบบเยอรมันเนี่ย 1.5 มันไม่ได้หมายความว่า 1.5 นะมันมองจุดเดซิมอลเนี่ยมันมองพอยต์อย่างเงี้ยดอทอย่างเงี้ยเป็นเครื่องหมายคอมมาในภาษาเยอรมันก็คือมันก็เลยมองเลขนี้เป็นเลข15พอเป็น15ปุ๊บมันก็เป็นพันนะครับแล้วมันต้องทำเป็นเดซิมอลยังไงทำเดซิมอลเดี๋ยวทำเหมือนผิดอยู่ตรงห้องนู้นเลยผมก็เบอร์มันไม่ใช่แบบอังกฤษนะเนี่ยเพราะว่าเครื่องมันเซตเป็นเยอรมันนะครับคุณต้องทำคอมมาโอ้ my god คือผมก็นั่นทำไงอาจารย์ต้องคอมมาตรง8.3.45เลยหรือเปล่าอย่าใช่ตรงนี้นะครับผมมั่วเลยเอ้า why ฮะเอ้าตายงงลวนไปหมดแล้วเอาเครื่องคิดเลขจริงดีกว่าแต่คุณกดเครื่องคิดเลขแล้วไหมใช่ไหมเอาผมใช้เครื่องคิดเลขธรรมดาก็ได้มาดอนน่ะWhat is that เท่าไหร่นะ 1.5 times 8.3145 right times 800เฮ้ยมันก็ต้องหลักพันหรือเปล่าเพราะว่า800คูณ8มันก็ต้องออกมาหลักพันไม่ใช่เหรอyeah it's 0.1 as well sorry for that 0ผมใช้ผมเรียกว่ามาดอนน่าครับyeah it's already correct if you use this one you need to have also times 0.1 as well you're gonna get 997.74ขอโทษด้วยครับผมลืมคูณโมลอย่างนี้กดไปแล้วพลาดเลยโอเคป่ะ yeah you are already correct 997.74เชิญครับตามไว้ครับเอาอันนี้เลยไม่ได้ให้คุณทำเลยผมก็เลยทำเองเลยเดี๋ยวปล่อยให้ทำครับโอเค997โอ้เขาไม่ตอบยากจังอ่ะเฮ้ยเขาทำไงเนี่ยอ๋อไม่ใช่ข้อนี้997.74โอเคต่อไปครับปล่อยคุณทำบ้างครับให้แสดงฝีมือบ้าง
ครับมันจะเจอกรณีอะไรผมไม่ทราบนะว่าไอโซอะไรสักอย่างนะครับไอโซบาลิกไอโซอะไรสักอย่างครับโอเคไหมOkay, now we arrive at this one. This problem is taken from reference number 4. Monatomic ideal gas has a temperature of 300 Kelvin at a constant volume of 1.5 liter, and there are 5 mole of gas, 5 moles of gas like this. When they say constant volume, what process does this problem belong to? เป็นอะไรเนี่ย constant volume เรียกว่า ISO อะไรครับ ISO อะไร constant volume. When they say constant volume like this, also volumetric. The name is quite straightforward, right? They just pick up the term volume to be adjective, okay? Volumetric. Yeah. If you go into the detail of this thing, constant volume, what does that imply? Regarding constant volume, what does this term imply? เป็นอะไร constant volume? Is there any work about that? มีงานไหม constant volume เป็นไง เส้นเป็นไง วิ่งขึ้นตั้งใช่ป่ะ จะมีพื้นที่ใต้เคอร์ฟไหมครับ เส้นขึ้นตั้งมีไหมทำไม่ได้เดี๋ยวรอคนเข้าน้ำครับมาทำคนเข้าน้ำเจอแก้ปัญหาอะไรนะเอเดียแบติกไปนะครับก็เลยปวดฉี่เลยนะครับเอเดียแบติกCalculate the change in pressure of the gas delta P. How much thermal energy would be required if the gas were ideal and diatomic? Calculate the change in the pressure for the diatomic gas. Oh, great. 4 questions in this problem. Balloon work. 1 more, 3 more. 3 more problems. Gas work. This one and this. 4 problems more. 4. Oh my god, even more like this. มันเยอะจังในบทนี้ Applications of modern mind. อันนี้เป็นแนววิศวะเครื่องกลจริงๆละลูกสูบดีเซลเอนจินนะครับเคยไหมแล้วน่าจะจบมั้งจบตรงนี้หรือเปล่าใช่ไหมบทนี้จบจริงด้วยดีเซลเอนจินประมาณ 4-5 โจทย์นะครับอีกประมาณ 4-5 โจทย์ไปเรื่อยๆนะครับข้อสอบก็จะประมาณนี้นะครับเปลี่ยนเลขเฉยๆนะครับมีคนไปบ่นไม่ใช่บ่นเนี่ยเรียกว่าคอมเมนต์แล้วกันนะว่าปีที่แล้วบ่นคอมเมนต์มาว่าอาจารย์ขี้เกียจไม่เอาโจทย์อื่นมาออกข้อสอบเอาไงไหมเอาโจทย์หนังสืออื่นเลยไหมที่แบบว่าไม่เกี่ยวกับอันนี้เลยเอาไหมครับเอามีคนบ่นเนี่ยคุณไปคอมเมนต์น่ะผมไม่รู้ใครไปคอมเมนต์นะว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาบอกว่าอาจารย์น่ะเอาโจทย์ในเลคเชอร์ไปทำเป็นข้อสอบเลยซึ่งเขาไม่ชอบนะไม่จริงจานผมไม่ด่าให้ผมอาจารย์เลยเอ้ามันยากพอแล้วยากพอแล้วอันนี้มันก็ยากพอแล้วผมพาคุณทำเนี่ยอันนี้วุ่นวายไปหมดเลยผมก็ไม่ชอบนะสอนอย่างเงี้ยเนื้อหายากแต่ผมก็ต้องทำเพราะว่ามันตามมาตรฐานของเขาครับโอเคมีคนไปบ่นไงว่าอาจารย์เอาข้อสอบในหนังสือที่เรียนในเลคเชอร์ที่เรียนมาทำเป็นข้อสอบเลยซึ่งเขาไม่ชอบเขาอาจจะเป็นพวกฟิสิกส์โอลิมปิกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบรู้สึกมันง่ายเลยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่รู้สึกว่าต้องตีลังกาทำ
ถ้าคุณชอบแบบนั้นผมก็จะไปเอาหนังสือแบบยากๆมาออกเป็นข้อสอบแล้วโอเคไหม ดาราศาสตร์โอลิมปิกนี่มีส่วนหนึ่ง โอ้ sorry อะไรนะ ดาราศาสตร์โอลิมปิกนี่ส่วนหนึ่งเป็นฟิสิกส์เลยครับ ครับ ชีวะ วันนั้น Okay, monatomic ideal gas, right? Constant volume, and he says it's isovolumetric process. โอเคครับเชิญครับอยากทำเชิญเลยครับลองดูนะ so is there any work for the isovolumetric process? Isovolumetric, that's the spatial feature for isovolumetric. Sometimes it's known as isocholic process. อันนี้จะรวมทุกโปรเซสแล้วนะครับมันรวมย้ำๆอยู่ด้วยกันคุณต้องแยกเอาเองนะว่าโจทย์นี้มันฟีเจอร์ลักษณะแบบใดนะครับต้องแยกเองแล้วก็ใช้ first law ก็แตกออกไปเป็นกรณีอันสุดท้ายจะยากนะมันจะมีแกมมาขึ้นมาโผล่แล้วสุดท้ายจะมีแกมมาโผล่ขึ้นมาด้วยโอเคwhat they want is how much turbulence must be added is Q, right? In the first question, Q. What is Q? Temperature of gas is these things. There is delta T in this case, right? From 300 to 380 Kelvin. Okay, that is delta T. That is temperature change. Temperature difference in constant volume is V. เราจะทำไงW Q W Q is W plus W. W is 0. So Q will be delta immediately, right? ใช่ไหมครับ Q เท่ากับเดลต้า U เลยใช่ไหมกรณีของทาราใช่ไหมครับเพราะว่า W มันเป็นอะไรเป็น0เพราะว่าเดลต้า V เป็น0ไงครับโอ้ very good ทารานี่น่าจะโตมาเป็นคนสอนหนังสือได้นะบุคลิกคนนี้เขาก็สอนอยู่นะครับเหรอครับเขาเหมาะเลยอ่ะ very good you need to go with the formula of internal energy chain. They say it's monatomic, right? Monatomic implies CV is 3 by 2 R, right? And delta T from 300 to 380. Let's check whether it's correct or ถูกป่ะน่าจะถูกนะของมันง่ายๆนะถ้าเรียกเนาะประมาณนี้นะครับ Okay. The second question, calculate the change in the pressure of the gas. Delta P. ทำไงอ่ะเดลต้า P ก็ใช้ relationship ก็ได้มันต้องหา P1 P2 หรือเปล่า P1 ให้มาไหมครับก็ไม่ให้โอ้เดลต้า P เลยอย่างนี้
เดลต้า P อันนี้ ideal gas ป่ะเนี่ยสูตรเนี่ยใช่ไหมครับข้อ2เนี่ย ideal gas ป่ะ PV nRT นะแล้วคุณก็ใส่เดลต้าเข้าไปครับ PV nRT แล้วคุณก็เดลต้าเข้าไปมีอะไรเปลี่ยนได้บ้าง N เปลี่ยนได้ไหม N เปลี่ยนไม่ได้ระบบปิดหรือเปล่าข้อนี้ถ้าระบบปิดแก๊สไม่รั่วไหล N ไม่เปลี่ยน R เป็นไงเปลี่ยนได้ไหม R เปลี่ยนไม่ได้เพราะเป็นเข้าที่ใช่ไหมครับ T เปลี่ยนได้ไหม T เปลี่ยนเพราะเขาบอกไง T เปลี่ยนใช่ป่ะโอ้ผมว่าคุณใช้เดลต้าใส่ดีกว่าอันนี้มันจะคิด2รอบเหนื่อยครับคุณเอาเดลต้าใส่ใน ideal gas equation เดลต้าของ PV แล้วก็เดลต้าของ nRT อะไรว่าเดลต้ามันก็จะไปปรากฏอยู่แค่ที่ T อย่างเดียวเนาะเพราะว่า N จำนวนโมลของแก๊สมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ the number of gas mole cannot change right yeah divided by the nR is that the number of mole gas mole is 5 number of gas mole is 5 R is the same thing here 83145 814 and the last one is temperature change right 380 and 300 you can find the difference in the air okay without writing on the without writing by hand volume what is that volume is this one 1.5 liter right 1.5 in terms of cubic meter as well right then you use the calculator you can use the calculator โอ้โหหรือทำเลยเขาถามว่าถ้าเป็นไดอะโทมิกทำไงก็เปลี่ยนตั้งแต่ไหนไปดูเยอะ alright เดลต้า P นะครับสูตรจริงๆถึงปัจจุบันนี้ก็มีเท่าไหร่เนี่ยมี ideal gas PV nRT แล้วก็ first law เนาะ first law ก็อะไรผมก็ลืมสอนไปแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ Q เท่ากับ delta U บวกdelta U บวก W ด้วยแล้วก็มีพวก monatomic diatomic โอเค2 to 10 to 6 right about 2 million Pascal is that correct yeah 2 million Pascal in the third description is complicated what about the thermal energy in the first question when the gas is diatomic gas is diatomic it means you have to change 3/2 by you have to change 3/2 by 5/2 right this one just repeat the calculation and you change the number 3 to number 5 only because this is the atomic case delta U is also right delta U the change in the pressure delta P as well okay. Is there any change when the gas is either diatomic มันจะเปลี่ยนด้วยเหรอถ้าเกิดแก๊สมันเป็น diatomic ไม่น่าเปลี่ยนนะพูดถึงเนาะเพราะว่ามันไม่ขึ้นกับ CV เลยนะ ideal gas มันไม่ขึ้นกับ CV มันจะเปลี่ยนด้วยเหรอ pressure ไม่เปลี่ยนเนาะผมว่ามันไม่มีอันไหนที่ใส่ 3/2 5/2 เลย pressure มันไม่น่าเปลี่ยนนะ
พอดูข้อ 2 ที่ทาราทำมันไม่มีตัวแฟกเตอร์ 3/2 alright of course say when 5/2 should bring something greater than 4,000, right? It's around 8,000, almost double. And in the fourth question, the change in the pressure for diatomic gas, because in this formula, we don't have any factor about monatomic or diatomic, so it should be the same. Okay, the pressure difference should be the same. ใช่ไหมครับตอบ 8,000 กว่าจริงไหม8,300 นะใช่ไหมครับ8,300 145 นะ 14.5 PV ถูกป่ะโอ้ผิดถูกหรือผิดตอบเหมือนเดิมนะ22172 นะโอเค alright that's correct 2/5 and this okay okay please clap our hand to Hala ข้อถัดไปครับโอ้เหลือ2 นาทีแล้วอะทำไหมทันไหมเนี่ย2 นาทีไม่น่าทันนะงั้นก็คงจบเลยครับคุณนำห้อง5เนาะคุณขึ้นอันนี้แล้วอะ thermodynamic processes แล้วอะคือมันมีกรณีพวกไอโซบาริกไอโซอะไรพวกนี้แล้วของเขายังเป็น first law อยู่ธรรมดาอยู่นะครับเขากำลังจะขึ้นตารางครั้งหน้าแล้วก็วันศุกร์หน้าเนาะเราต้องงดใช่ป่ะครับพองดปุ๊บห้องนู้นจะตามคุณทันละห้องนู้นยังตามคุณโอเค one homework about thermodynamic processes choose any case okay please choose any case from this table isobaric adiabatic isocholic isothermal or even you want a general case it's also possible there is no special feature at all okay เลือกมาสักหนึ่งกรณีที่คุณชอบทำนะครับโอเคไหมที่คุณสนใจทำเลือกมา1 ข้อนะครับขอให้เป็นแบบนี้ thermodynamic processes นะครับที่เป็นกรณีพิเศษโอเค and see you next Wednesday บ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยว create ใน Google Classroom นะครับโอ้ต้องเขียนสมุดให้คุณเนาะเขียนสมุดอันนั้นให้thermodynamic processes ได้75แล้วเดินก็ไม่แคร์เลยกูจะแบบใส่ให้เขาเช็คว่าเช็คคะแนนก่อนไม่ได้ส่งรีเช็คได้4 รอบเดี๋ยวผมค่อยเขียนแล้วกันครับ thermodynamic processes นะที่